Lalu udah kirim Pak Iwan tadi untuk iya, makanya kalau udah naik ke Pak Iwan tadi. Jatuhin. Saya mau bilang itu nanya ada yang tahu. Kalau pada main bola. Jadi beritanya kan rumah roboh, padahal bukan rumah roboh, garasi yang lagi direnovasi ambruk. Kalau rumah kan heboh bener. Ada kirim Iwan semua tadi Pak Iwan tadi datang. Kirimannya serba ada perintah. Nah, itu Pak Purwanto. Belum. Ya, saat ini saya sedang berada di Jalan Kayu Manis Barat, Kelurahan Kayu Manis, Kecamatan Matraman, Jakarta Timur. Tepatnya di satu rumah warga yang bagian garasinya roboh, diduga terdampak angin kencang sekira pukul 2 tadi. Bagian garasi yang roboh ini sedang dalam proses pengerjaan oleh pekerja bangunan. Beruntung tidak ada korban luka atau jiwa dari pekerja yang melakukan pengerjaan. Saat ini jajaran dari PPSU Kelurahan Kayu Manis sedang melakukan proses evakuasi puing garasi yang roboh. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.